Bekungecawa umhla we-18 ku-April ngethuba kuqhambuka Lomlilo kumazantsi entaba yetafile. Ubhebheziswa ngumoya owawubhudla ngeexu zitshintsha-tshintsha ukhawuleze wanabela nakwezinye izakhiwo njengeRhodes Memorial, iYunivesithi yaseKapa, amakhaya kufuphi kuhola womgaqo M3 usonakalisa nephiko lembali iMostert eNewlands Lomlilo. iTable Mountain National Park ithi uphando lwabo lubhaqunyiba kukhunyawo lwemfene. Determined that the fire was set at this stage with intent, maliciously, and that investigation is ongoing. We do have a vehicle of interest, a white vehicle that was seen at the scene very shortly before the fire started, and we are busy investigating that further. iTable Mountain National Park ithumilinge we-40% yemililo yasendle qhambukapho suba ingantumekekanga ngabungozi. The statistics in terms of fires that were started by homeless people in the park, that's about 45%. If we talk about fires that were started deliberately or malicious, that was about 42%. So that's the issues that we need to give attention to. Eliziko lolondolozo ndalo linikeza nge-R10,000 kuye nabani na onokuza nolwazi olunokuncedisa ukwalatha imoto emhlophe eyabonwa imise kumgaqo iPhilip Khosana malunga nentsimbi yesithoba kusasa ngecawa yomhla we-18 ku-April. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.